Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Ажьырныҳәа 15 рзы Аԥсны алхратә комиссиа хада имҩаԥнагаз аилатәараҿы атәыла ахада иалхра ҿыцқәа рзы амзартә план шьақәнарӷәӷәеит. Аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи Аԥсны ахадарахь акандидатцәеи ашәҟәы рҭагалара иалагоит ажьырныҳәа 22 инаркны, иагьхыркәшахоит жәабранмза 11 рзы. С 22 января текущего года по 11 февраля будет происходить регистрация инициативных групп и политических партий. Соответственно, дальше уже идут уже по статьям регистрация кандидатов в течение 10 дней с момента подачи документов, но не позднее 30 дней до дня голосования. Как было, так и есть. Текущие такие вопросы — это утверждение необходимых бланков, документов для регистрации инициативных групп, для предъявления, они в принципе те же самые. Выяснилось, что возникали вопросы по одному единственному документу с нововведением по обязательности создания избирательных фондов. Вы знаете, кандидаты в президенты должны представлять информацию имущественного характера и своих счетов в банках. Но есть закон о банках и банковской деятельности, который ограничивает нам получение данной информации без специального согласия на то непосредственно кандидата. В связи с чем мы приняли решение дополнительно прикладывать установленного законом о банках и банковской деятельности документа, разрешающего нам получать соответствующую информацию. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба аилацәажәара мҩаԥигеит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны. Аиԥылара аартуа Валери Бганба иазгәеиҭеит, атәыла ахада инапынҵақәа шьҭеиҵаанӡа ирыдыркылахьаз анормативтә зинтә убас егьырҭ актқәа аус шыруц ишыруло. В соответствии со статьёй 5 Закона Республики Абхазия о президенте, все его назначения, все его указы, изданные до дня отставки, они действительны, поэтому вся наша деятельность, вся ваша деятельность, она легитимна. И огромная просьба ко всем в своих министерствах, ведомствах проводить необходимую работу. Хотелось бы, чтобы вы все рядом со мной встали и смогли мы провести эти выборы достойно, чтобы был у нас порядок в Абхазии, чтобы жизнь как текла, так и текла, чтобы все отрасли работали, чтобы мы могли выдавать заработную плату, пенсию, пособия, то есть государство жило своей полнокровной жизнью. Поэтому я очень просил бы вас всех на своих местах делать свою работу, и это будет огромная поддержка и для меня, и для того, чтобы в Абхазии был порядок. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба убасгьы адырра ҟаиҵеит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы ҳасаб хаданы рҿаԥхьа ишықәгылоу, Аконституциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәыргылоу аҿҳәара инақәыршәаны, Аԥсны Ахада иалхрақәа рымҩаԥгаразы аҭагылазаашьақәа раԥҵара. Иара убасгьы иазгәеиҭеит аусбарҭақәа ишрыхәҭоу 2019 шықәсазтәи русура аихшьаалақәа ҟаҵаны, аҳасабырбақәа аминистрцәа реилазаарахь инаргарц, анаҩс аиҳабыра реилатәараҟны иахәаԥшразы. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба убасгьы дырԥылеит атәыла ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа. Валери Бганба аҭыԥантәи ахадарақәа рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит ақыҭақәа реиҳабацәа злахәу актив еизганы абжьааԥнеиԥш русура мҩаԥыргаларц. Аилацәажәара иалахәыз азааҭгылеит иара убас ҳаԥхьа ишьҭоу Аԥсны Ахада иалхрақәа рыҿҳәара ҳасаб азуны аҭыԥантәи адепутатцәа ралхра аҿҳәарақәа риагара азҵаара. Аҭыԥантәи алхрақәа рыҿҳәара аиагаразы аԥшьгамҭа дәықәҵахоит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы дрыдыркылеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ иабжьгаҩ ҿыц Аԥсныҟа иаашьҭу Максим Литвинов. Аиԥылара аибадырратә ҟазшьа аман. Уи аартуа адәныҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Даур Ақаҩба иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи аԥхьаҟатәи русеицура ишацҵахо ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны. Работа у нас будет продолжаться очень плодотворной, такой, какая она и была. Хочу отметить, что мы знакомы уже не один год, вот, и это как раз даёт и уверенность, и основания говорить о том, что мы будем продолжать эту работу очень продуктивно, в продуктивном ключе на благо двух наших стран. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианин иазгәеиҭеит, Максим Литвинов Аԥснытәи адипломатцәа ибзиан дшырдыруа. Иара дрылахәын Женеватәи аицәажәарақәа. Хочу выразить большую признательность руководству Министерства иностранных дел Республики Абхазия за доброе отношение к посольству Российской Федерации в Абхазии, к сотрудникам. Хочу отметить, что мы разделяем озабоченность абхазского населения нынешней ситуацией. Считаем её, хочу повторить то, как было заявлено Министерством иностранных дел Российской Федерации, это суверенным внутренним делом республики. Вот, мы считаем важным сохранение стабилизации, стабильности, безопасности в республике и готовы содействовать любым возможным способом со стороны России. Максим Литвинов Аԥсныҟа аусура диаргаанӡа ацҳаражәҳәаҩ иабжьгаҩыс дыҟан Иури Иасносикирски. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Шәышықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, аџьа аветеран, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Аделиа Шахбас-иԥҳа Аббасоглы. Ҿырԥштәыс иааугаша фырԥҳәыс, Аделиа Шахбас-иԥҳа аԥсуа револиуционер Нестор Лакоба иҭаацәара дазааигәан. Иԥшәмаԥҳәыс Сариа Лакоба лашьеиԥҳәыс лакәын. Аамҭақәак рышьҭахь Сталини Бериеи ррежим аҭаацәара зегьы ықәнахит. Аделиа Шахбас-иԥҳа заҵәык лыԥсы еиқәхеит. Лыуацәа зегь ҭаркит, ажәлар раӷа иԥшәмаԥҳәыс ҳәа ахьӡ лахҵаны, иреиҳаӡоу аҵараиурҭа дҭырцеит. Анаҩс, абахҭа ахгара, амлакра, акыр шықәсатәи аҽаҵәахра. Лара илхылгеит Сталинтәи арепрессиақәа ирыцыз арыцҳарақәа зегьы, аха аԥсра дацәцаны, лгәалашәарақәа рыҟны уи зегьы аиҭаҳәара лылшеит. Аделиа лгәалашәарақәа знылаз ашәҟәы «Сара сыԥсны, сара слахьынҵа»-аҿы лара дахцәажәоит 20-тәи ашәышықәсазы Аҟәа иҟаз аҭагылазаашьеи асовет ҳәынҭқарратә усзуҩы Нестор Лакоба иҭаацәареи имҩаԥигоз аусқәеи ирызкыз ахҭысқәеи, уи аҩнаҭа иаҭаауаз аполитикатә усзуҩцәеи. Иара убасгьы ашәҟәы аҟны автор инарҭбааны еиҭалҳәоит усҟантәи аамҭазы аҭыԥ змаз аполитикатә репрессиақәа ирыхҟьаны Нестор иҭаацәареи лара лхаҭеи ирхыргаз арыцҳарақәеи агәаҟрақәеи ртәы. Я так плакала, плакала, а потом при всех, когда были, сказала: «Если я живая останусь, выйду на волю, всё, что я здесь видела, слышала, напишу». И дала клятву. И я свой долг выполнила. Раԥхьаӡа акәны ашәҟәы ҭыжьын 2005 шықәсазы. Аҭыжьымҭа ауааԥсыра ирызцәырнагеит азҿлымҳара дуӡӡа. Иаразнак ажәлар ирылаҵәеит, аԥшаарагьы уадаҩхеит. Сталинтәи аепоха иацыз аполитикатә репрессиақәа зхызгаз лгәалашәарақәа зыгәра угартә иҟоу аҭоурыхтә хыҵхырҭаны иҟалеит. Хаҭала илбаз, илаҳаз ахҭысқәа, ҳәарада, аепоха аҭоурыхтә баҟаҵас иҟоуп. Аԥсни Асовет Еидгыла ареспубликақәеи, насгьы адунеи зегьы аҭоурых азы уи ихадоу лагалоуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшыр шәылшоит Аделиа Абасоглы илызку адырраҭара. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Аԥсны имҩаԥысит ахҭысқәа маҷымкәа. Атәыла ахада иԥхьатәара, ахада инапынҵақәа рынагӡаҩ иҟаҵара. Ишԥарныԥши арҭ ахҭысқәа аминистррақәеи аусбарҭақәеи русура? Абри еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥсны афинансқәа рминистрра аусзуҩцәа рнапынҵақәа шынарыгӡац инарыгӡоит, дара аоперациақәа зегьы анаамҭоу мҩаԥгахарц азы аусура иаҿуп. Афинансқәа рминистр иахьа аус руеит зегьы, иахәҭоу ашықәс ҿыц ианалаго иахәҭоу аусҭҵақәа зегьы нарыгӡоит. Иаҳҳәарц ҳалшоит, иара ашықәс ҳаналаго иахәҭоу атәанчахәы, егьырҭ абиуџьет сфераҿы аус зуа руалафахәы ауразы проблемак ҳамаӡамкәа аус мҩаԥаҳгоит, ҳажәларгьы проблемас акгьы роуӡом ҳәа убри азы агәыӷра ҳамоуп, иагьыҟаҳҵоит. Аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа ҳалацәажәозар, уаҟагьы ԥынгылада аус руеит. Ажьырныҳәа мзазы аусбарҭа аусзуҩцәа ирыдыркылоит иҳаҩсыз ашықәсазы аҳасабырбақәа. Абалансқәа, аихшьааларақәа зегьы рыдкылара ҳаҿуп. Уи аҳәынҭқарратә усбарҭақәа, ахатә усбарҭақәа, общество с ограниченной ответственностью ҳәа зегьы аус зуа зегьы реихшьаалақәа ҳа ҳахь иааргоит. Урҭ ирыдкылатәуп, ирбатәуп, изгәаҭатәуп, сҳәаз еиԥш, аус адулатәуп. Убри азы ианар 9 инаркны аусура ҳҭыҵит, аусура ҳаҿуп. Амала аҳасабырбақәа ианаамҭоу разырхиареи раагареи рҿы уажәазы аиҵахарақәа ыҟоуп ҳәа азгәарҭоит аусбарҭаҟны. Рашьа ҳгәаԥхом, еиҳа ихьысҳан иааргоит. Абри ателевидение схы иархәаны исҳәарц сҭахуп, зегьы аус зуа аҳасаб еилыргаҩцәа ианаамҭоу рқьаадқәа рыман иаҳзаарц. Уи ашықәс нҵәеит, аха ҳаргьы ҳаамҭа изырбо ала убри ҳҽақәыршәаны ақьаадқәа еизгатәуп, аус рыдулатәуп, убри азы даара аҳәара ҟаҳҵоит, аус зуаз зегьы иахәҭоу, изыхәҭоу иааргарц ианаамҭоу. Ҳтәыла акультура аминистрра аусура еиҿкаауп 2019 шықәсазы ишьақәырӷәӷәаз апрограмма инақәыршәаны. Уажәазы аминистрра аусзуҩцәа ҳазҭалаз ашықәсазы инарыгӡараны иҟоу апроектқәа аус рыдулара иаҿуп. Уажәы иазҳархиоит аҩнуҵҟатәи Аԥснытәи агастрольтә план апроект, иара убас Аԥсны анҭыҵ агастрольқәа сынтәа имҩаԥысуа рпроектқәа убырҭгьы еиқәҳаршәоит. Раԥхьаӡа уажәы агастроль атәы ҳҳәозар, хҭыс иҟоу ҳара ҳкамертә оркестр Москваҟа ицоит, адиаспореи ҳареи ҳамчқәа еидҵаны убарҭ агастрольқәа мҩаԥаҳгоит Москва. Иара убас арҭ амшқәа рзы амузеиқәеи, атеатрқәеи, абиблиотекақәеи, егьырҭ ҳара нас ҳаструктураҿы иҟоу акультуратә хәышҭаарақәа аус руеит, иазыҟаҵоуп иааиуа ахәаԥшыҩцәа, асасцәа рҭаара иазыҟаҵоуп, убри аҟынтә аусуратә процесс ишцац еиԥш ицоит. Ельвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит убасгьы 2020-тәи ашықәсазы аминистрра иазԥхьагәанаҭаз аусмҩаԥгатәқәа инарылукааратәы ишыҟоу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ииубилеии Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 75 шықәса ахыҵреи ирызку. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәылаҿы ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа аҳәынҭқарра аԥсҭазаара шаанамкылаз еиԥш, атәылауаа реиҳараҩык рхатә усқәагьы еиҵанамырхеит. Ҳазҭалаз амза 1 азы излагаз аныҳәамшқәа хнаркәшеит аԥсуаа рқьабзтә ныҳәа Ажьырныҳәа. Ҩымчыбжьа инареиҳаны иеиуеиԥшым ачысхкқәа ргьама збоз, иаабац арежим азыхынҳәра шрылдыршаша еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Абысҭа, ашәа, акәац ажьҵаа уҳәа, арҭ афатәқәа аныҳәатә мшқәа раан ҳара ҳҿы мыцхәы уҽрыдуцалоит, иузгәамҭакәа мышқәак рыла иуцлоит, анаҩс иуадаҩхоит уҭыԥ ахь анеира. Џьоукы уи азы иаразнак рыкрыфара иагдырхәоит, аха ус ахымҩаԥгара ииашам ҳәа дхәыцуеит адиетолог Аелита Шьакаиаԥҳа. Еиӷьуп маҷ-маҷ укрыфара урмаҷлар, лҳәоит лара. Я бы посоветовала бы также плавно перейти в свой привычный режим и только после этого вводить какие-то ограничения, но, естественно, после консультации со специалистом, потому что после такой большой нагрузки на организм, возможно, нужна будет какая-то медикаментозная помощь, там, в виде ферментов, возможно, каких-то, да, то есть тут уже специалист должен решать. Абри аҩыза аҭагылазаашьаан ижәлатәуп аӡы рацәаны, аҵиаақәа ирылху ачаиқәагьы ахархәара рыҭалатәуп. Ауҭраҭыхқәа рузхьаԥшыр ахәҭоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит адиетологцәа. Мышкы хынтә еиҳаны акруфар ахәҭам. Ажәакала, мыцхәы афара аҭахым. Иҟоуп шьоукы иҳагҳархоит ҳәа ашәыр хҭазкуа, егьырҭ афатәқәа ааныжьны. На фруктах мы, наоборот, загружаемся. Фрукты не самое лучшее средство для разгрузки, потому что в них очень большое количество фруктозы, это сахар, и наша печень, к сожалению, не может справляться с большим количеством фруктозы. Всё, что, скажем так, есть норма, да, это где-то от 15 до 20 грамм фруктозы, но чтобы понимали, это где-то в среднем два средних яблока, да, вот. Всё, что свыше этого, печень не может переработать, и всё это переходит в жир. Аныҳәа мшқәа раан мыцхәы акрыфара зҽадызцалаз, нас игырхра цәгьахоит. Афитнес зыҟаҵаҩ Ҭамаз Аблоциа иажәақәа рыла, акрыфан шьҭахь атәара иаԥсам. Если мы ведём речь о том, как правильно выйти из праздников, то моя основная рекомендация — это долго не задерживаться за праздничным столом. Мы поели, мы часик-два провели с родными, с близкими. Встали, пошли, прогулялись, походили, посидели где-нибудь в другом месте. Не обязательно, потому что пока мы сидим, мы едим постоянно. Лучше поели, отпраздновали, выпили какую-то часть, и всё, дальше уже можно либо прогуляться, либо посидеть, пообщаться с друзьями. Ну, в общем, заняться чем-то другим, не обязательно все вот 7 или 9 дней праздничных есть. Можно посетить тренажёрный зал, можно ходить погулять. В общем, много активностей, которые не связаны с поеданием пищи. Аныҳәа мшқәа раан ишьҭукааз акапан агырхаразы иҟоуп еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәа. Первое основное упражнение, которое можно выполнять в домашних условиях, совершенно без какого-либо оборудования. Приседания. Можно выполнять по 10-12 повторений в трёх-четырёх подходах. Крышәфала, аха ианаамҭоу аҽаанкылара шаҭаху шәхашәмыршҭын, шәгәабзиара шәацклаԥшла. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажьырныҳәамза 16 рзы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаартхоит «Ихьшәоу ҭагалан» захьӡу ацәыргақәҵа. Уаҟа ицәыргахоит Баҭал Џьапуа, Диана Хынтәԥҳа, Аԥшьа Ҳагԥҳа, Саид Возба русумҭақәа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 0-5, ҽынла 7-12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.